Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къенин чи передачадиз чавай жуванбур гьар сана ва я литературадин кимел тӀвар гуз жеда. Вучиз лагьайтӀа къе чи студиядиз атанва яргъал тир Татарстанда, Набережные Челны шегьерда чи яратмишзавай кас, чи дуст Юрмет Рамазанович Нагъиев. Квез хвашгелди, Юрмет стха. Чаз, гьуьрметлу тамашачияр, лугьуз кӀанзава хьи, Юрмет Рамазанович Нагъиев чаз чи ватанэгьли яз, чи яратмишзавай юлдаш яз, интернет себеб яз таниш я. Адакай чаз сифте малуматар гайиди я чи литературадин булах кӀватӀалдин регьбер Гуьзеля Гьасановади. Гуьгъуьна чун Юрмет стхадихъ галаз сетар себеб яз таниш хьана ва накь ам чахъ галаз чун ихьтин мукьувай таниш хьана, чна сад-садан гъилер яна, къе чна куьнни адахъ галаз танишарда. Чун куь атунал шад я, чна квез лугьузва: куь туй рагъ атуй. Чан сагърай, ичӀван хийирар, чан играми жуванбур, зун шад я ихьтин мярекатда иштиракунал. Чухсагъул, Низам стха. Юрмет стха, сифте нубатда чна чи кӀвалахдик эгечӀдалди чи тамашачийриз лугьун, Юрмет Нагъиев язва Сулейманан ватанда, Нагъиеврин тухумда, Фейзудин Нагъиеван стха я, и гафуна за чиз вири ва. Сифте нубатда куь литературадин и кӀвалахдик, куь яратмишунрал элячӀдалди, куьрелди чаз куь биографиядин моментар акуна кӀанзава, лагьана кӀанзава куьне. Зун хана Агъа СтӀалдал 21 лагьай январдиз, 1962 лагьай йисуз. Йис вилик цавуз Юрий Алексеевич Гагарина лув гайила, гьам еке вакъиа тир. Гьам гьада тӀвар гана заз, къуй лувар хьурай лагьана гужлу. Ахпа са бязи кӀвалахар себеб яз зун интернатда хьана, пуд лагьай классдак атӀуна Избербаш шегьерда. Ахпа зун гьана акъатна 75-й годдиз, землетрясение хьиз Буйнакскда, гьана педучилище вегьена чи интернатдиз. Куьчарна чун Советрин гьукуматди вири аниз гьар са пӀез акъудна, чун 46 аял акъатна Курск шегьердиз. Курск шегьерда шумуд лагьай классда авайла? Вад лагьай классда авайла. Ахпа и гьана куьрелди комсомолдиз экечӀзавай чӀавуз заз са суал гана промышленный район города Курска, гьа секретарди суал: вучиз Юрий тӀвар? За диде-бубади тӀвар эцигнава Гагариназ салуда. Ва лагьана Юрий кана азад я, армянри хьиз. За ча, ма чӀехиди, Юрий им армянри я жеди, амма зун лезги я, заз диде-бубади гайи тӀварцӀел зун за дамахзавайди я. Мад гьанал ахьтин яргъи ихтилатар хьанач, зун 14 йис авай яшда авай аял тир. Гуьгъуьна комсомолдиз билет заз гъиле хгана Юрий галаз. Гьа гьакӀ Юрий хьана. Ахпа хтайла дахдини мад ана яргъияр тунтуна, дегишна и краткое хьайивал хьана. Ахпа мазди гележегда жув эвленмишайла, аялар хьайила, ахпа мад гьикӀ ятӀани жув яш хьайила, ласкательно-уменьшительный Юрик, Юрик, Шурик, Мурик гьабур тахьун патал, жува атӀа Кавказ девирдин чи лезги тарихдиз вил вегьейла чирайла, гьана чаз ихьтин куьрел тир Атмет, Хасмет, гьахьтин, ама, шотни гьахьтин чи, ихьтин короткий тир, гьахьтин крар себеб фикир яз, за ЮР гаф гьарфар туна, мет гаф гихлигъна, эхирки хьана Юрмет. Гьа чӀавалай зун уже са 30 йис я Юрмет яз. А кхьинар за инсан яз гьам тӀварцӀизни элкъвена эхирки. Яни псевдонимни хьана, тахаллус, ахпа тӀварни. Гуьгъуьна куь уьмуьрди куь Урусатдиз гьикӀ акъуднатӀа, кьисмет гьикӀ куь, гьи кьисметди куь Урусатдиз акъудна? Ахпа мазди Курскдилай. Курскда за хъсан Къурбан Махмудов лугьудай куь хуьре, Макьарла дустни ава, чун мукьвара таниш хьана накь. Чухсагъул, куьн себеб яз, Низам стха, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ну, тамашачийриз рикӀел гъин чна Къурбан Махмудов чи республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу агроном я, гьам вири чи Кьиблепатан районра сейли кас я. Зун шад я гьахьтин захъ дустунал. Зун пара, заз хвеши хьанва, на заз икӀ гьада вичин гьакьван вич за, это, кӀвалахдик квай са вири кӀвалахар гадарна хьизди, вири гадарна къведай патал гьала заз гьакьван хвеши хьанва. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй чалайни, квелайни. Мадни куьрелди, Курский шегьерда 8-9 лагьай класс зун хтана хуьруьз. Хуьре ахпа куьтягьна мектеб, школа, зун фена экечӀиз Одессадиз мединститутдиз. За хъсан кӀелнавай, заз вири вадар аваз, чирвилер авазва. Ахпа мединститутдик куьрелди, ну, хьанач ма гила, авай хьи кьван, хьанач. Вот. Ахпа зун фена армиядиз. Армиядай хтана, за кӀвалахна 15 йисуз Кавказкростройда. Къванцин устӀар яз. Кьуд лагьай разряддин устӀар хьана закай, каменщик четвёртого разряда, за ахпа штукатурвал, пол хьуй, муькуь плиткани, вири кӀвалахарни гъиляй къвезвай, чирвилер гана, гьатта вот СПТУ, ГПТУ гьана къвезвай жегьилриз наставникни яз. Мад гуьгъуьнал зун 1997 лагьай йисуз, 10 числа зун по приказу военного комиссара Республики Дагестан на узле связи сержант яз, значит, зун къуллугъдал тайинарна, радиотелеграфист первого класса. Радист ма. Ахпа 2005 лагьай йисуз майдиз приказдалди командующий войсками Северо-Кавказского военного округа заз цӀийи къуллугъдал зун тайинарна с последующим присвоением, с одновременным присвоением звания прапорщик. Зун куьрелди отставкадиз экъечӀна прапорщик яз. Ахпа мад ахьтин са хьтин вакъиа хьана, къейд тавуна жедач, жувазни хвеши я гьакӀ гьар. Дагъустандал хьтин четин вахтар атанвал Русатални, 99-й годрин гьахьтин вакъиайрини иштиракдай мумкин хьана, август-сентябрь 99-й, тя 2000 лагьай йисал. Восточная группировка генерал-полковник Трошеван гъилик кваз, полевой узел связда. Ибур чна рикӀел хкатӀа, Карамахи, Хажилмахида, гьабурни, ахпа гьабурни куьтягь хьайила, акьал хьайила, Дагъустандин и гъудгъулани секинар хьайила, ахпа абур экъечӀна Чечнядин чилел. Куьне гьа гьерекатрани иштиракна, саки полевой узел связь, 10 вацра кьван, августдилай 99-й годдилай, лугьуз кӀанзава хьи, квез авайди чи исятда авай президент, авайди гьукуматдин кьил тир Путин. Квез гьадан тӀварцӀихъ сятни гана чаз аквазва, и столдал алазва, и гьакӀни квез оборонадин министерстводин патай вичи махсус медальни гана за отличие в военной службе. Гьелбетда, ибур хъсан кӀвалахар, куь кӀвалахдин рикӀ гваз эгечӀун, куь кӀвалахдин ганвай къимет я. Гила чун хквен армиядилай кьулухъ куь акъатзава Татарстандиз. Татарстандиз. Им гьикӀ хьайи кар я? Куьрелди, гьар са инсан хьиз, вичи вахт гатӀунайла, алукьайла, уьмуьрдиз са хьтин дегишвилер жеда ман. 2008-9 лагьай йисара Советри, Россияди уже цӀийи армиядин доктрина дегиш хьана. Вот отставкадиз экъечӀайла за хкяна, значит, Набережные шегьер. Алай вахтунда куьне кьерин системада кӀвалахзава, бригадир яз. Автодорожное строительство кӀвалахзава, бригадир яз. Чухсагъул. Им виликан, зи гьикӀ лугьун, ада лугьудайвал, чи ихтилатдин шапка я. Шапка я. Гила чун куьн, чаз куь, квелди чаз куь итижлу я, чаз чун квехъ агатунни, чаз куь яратмишунар я. Себеб яз чаз куь мукьувай хуш я, куь урусдал кхьизвай автор я, язни прозадал кхьизва куьне, адет яз. За чиз, мумкин, тӀимил-шимил шииратдани куьне куь абур ахтармишзавай хьтинди я. И мукьвара куьн акъатна сад лагьай ктаб я чи вилик квазва, «А весной мы вернёмся в родные горы». Ктаб, куьрелди, кхьинар за гъвечӀи чӀалай ийизва. За хъсан рикӀел алама, ирид-муьжуьд лагьай классда авайла. Ахпа за «Комсомолец Дагестана» гьа чӀавуз авай тир газет рикӀел аламатӀа, гьана вегьеди я. Ахпа за на хтана хьиз бес лагьана шиирдин вичин ихьтин формаяр авайди я, ихьтин манадиз, метлебдиз, деринвилиз, везиндиз. Гьабур за гьакьван гьабурулай рази я. Гьабуру ахпа дахдиз акуна, райондин газетдизни кхьенвай са шиир вегьенвай за. Дахдиз акуна хьиз за туьнбуьгъайди авайвал хьи кьван. Гзаф ихьтин низам гвай итим тир, вич дах муаллим тир, историяр тарсар гайи, зазни кьисмет хьана дахди тарс гана. ГьакӀ хьайила сифтегьан редактор дах тир. Ктабдал патахъай рахайла, лезгидални кхьизва, лезгидални кхьизва, авазва, Гьайиф хьи, къе къенин къалди акъатнавай хьтин затӀ авач, вот, кӀелдай затӀ ава, ну, сес хкун хьанач. И ктаб арадал атунин себеб ам я хьи, за интернетда кӀелна куьрелди са макъала. Автор вуж ятӀа зи фикирда амач, куьрелди ана кхьенвай хьи, чидачир бес, дагъвийри са 100 йисар алатайла, кьиле алай бармакарни гадардайди, чун дагъвивилин лишанар абур кӀвачерик вегьидайди, дуьньядиз лезгинка кьуьл гайи халкьдиз кьуьл ийиз рикӀелай алатдайди. И гафарик захъ кхьиз, зи рикӀик гецяна авайвал хиве кьан. Сифте залан за и касди кхьин гьахълудаказ ийизва, кӀвахьзава, хуьрер кӀвахьзава, ахпа ихьтин татугайвилер ава ман, ахпа са чӀавуз за веревирдер авурла, заз ихьтин са фикир атана хьи, эхирдалди и гафара гьахьтин са маса мана ава. Гьадаз урусдал лагьайла, гьада зак, вак, муькуь халкьди кутазва, значит, ихьтин умудсузвал. Урусдал лагьайла, вселяет в нас безнадёжность. Это самое худшее, значит, свойство, качество человека. Умудсузвал инсандин рикӀе хьана хьи, гьадалай пис кӀвалах авач. Ам руьгьдай аватда, гьадаз ийир-тийир жез амукьда, вуч ийидатӀа, вич гьикӀ тухудатӀа. Вот. Чи дахдин хъсан са шиир ава, гьада кхьенвайвал, и четин, виридалай четинди инсанвал амукьун. Гьа и себеб яз гьа авторди, за фикир гайила, ам хьайила, за адаз жаваб яз сифтегьан гатӀунна са куьруь, ма, са кхьенвай чин. Ахпа яваш-явашди зун эхлячна дагъвийрин, чубанрин уьмуьрдал. Народное хозяйство, майишатда, значит, и хпербанвал, бур и йиса кьве сеферда ина-аниз, дагъда, значит, чуьлдиз, чуьлда арандиз, аранда дуьнья дагъдиз хъфин-хтун, ибур адетдин кӀвалахар тир. Скотопрогон лугьуда адаз, им важнейшая часть народного хозяйства. Ибур 1999 лагьай йисарин пис йисара, урусдал лагьайла плохие времена 99-х годов, и йисара, йисар себеб яз гьукумат гъудгъула гьатна. СССР лугьуда зурба гьукумат чкӀана, вири республикаяр гьарда чпи кӀанивал азадвилихъди фена, нетижада лезги халкь апай хьана. Лезги халкьдин жузун тавуна. Лезги халкьдин игьтияжар фикирда кьун тавуна. Им гьар са лезгиди чир хьана кӀанзавай кӀвалах я. Лезгидин тарих им я. Нетижада и бинедаллаз, и чубанрин бинедаллаз дагъвийрин, ибуру дагъда, значит, это хъуьтӀер, мекьер алукьдайла, хперин, абур, суьруьяр авудзавай тир сифте Мугъандиз, рикӀел аламатӀа. Рехъ атӀана, анал хьана чаз сергьят, цацар алай сим. Чаз лугьузвай тир а чӀавуз, анал ахьтин сергьят жедай туш, ам жедайди ихьтин экуь, прозрачный хьанач, амма таб хьана. Прозрачный сергьятар жезвай туш, къенин къалди чун аквазва чаз халкьда, халкь кьве пайзава, агудзава, наоборот, артухламаз чара ийизва сергьят ава, гьам рикӀин тӀал я гьар са лезгидин. Ктабдани за гьам икӀ са, вот, бинейриз фите фена, къерехъ хьиз гьи фикирни къачунва. Ахпа мазди ктабда кьилди гила чна лагьайла, ктаб гатӀун и адалай авуна, гьа и рассказда хкетла. Ахпа ана за гила куьне суал, мисал, гудалди за гила виликамаз жаваб гун жезва. За ктабдин мана-метлеб вуч я лагьана хьайитӀа, кхьинин диапазон гьихьтинди лагьана хьайитӀа, сергьятар ма, гьам аялрин, гъвечӀи аялрин, гьа абурулай са кӀус-кӀус чӀехи, ахпа чӀехибурун диапазон гьахьтинди. Гьахьтин аялриз кхьенвайди, марифатдин, тербиядин лишан яз гьар са за чиз кӀелзавайдиз, гьам хвешини жеда, герекни жеда, за чиз гьакӀ я. Гьуьрмет стха, заз и куь ктабдин тариф ийиз кӀанзава, и чи тамашачийризни лугьуз кӀанзава, чун интернетдани бязи шейэр таниш я куьн. Куьне халисан урусдал кхьизва. Халисан урусди хьиз, ихьтин классический къайдада кхьизва. Амма куь кьилин герояр вири чи халкьар я, тӀварар, куь гзаф шейэр авазва ина, гафар, лугьун терминар, и кӀвалахди куь гьана аватӀани, куьне куь уьмуьр гьана акъудзаватӀани, куь руьгь куьн, фикирар гуьн, чи хайи чилел алайди аквазва им, гьелбетда, тарифуниз лайихлу. Чан сагърай, чан сагърай. Куь кьилин геройар авай инсанар яни, гьабурун, лугьудайвал, прототипар вужар я, гьабурал хквен чун. Вужар я абур? Куьрелди заз лугьун хьи, ктабда, ада хабар кьуна Задорнов ва Жванецкийдикай, адакай лугьун хьи, бес куь геройар гьинай, гьикӀ квез жагъизвайди темаяр, муькуь абур рикӀ, ада абуру икӀ лагьана хьи, атӀа базардал фейила, атӀа транспортдиз фейила, сада ви тӀарза кӀвачел илисайла, или къуьнуьг ханва гъилик. Ва ахьтин гьарай акъатда, ахьтин акъатда хьи, лугьуда хьи, ван гьам ваз тема лугьуда. Заз, месела, кхьизвай инсандиз хьиз, бес я са, заз икӀ, зак ашкъи кутаз са гаф ван тун. Ахпа кхьини амани, кхьихьи, за флан адакай кхьида лагьана гатӀунайла, хкечӀ масанкай жезва, маса ам аваз. Ахпа кхьизвай инсан, гьелбетда, Низам стха, ибур язва, чна кхьизва уьмуьрдикай. Гьелбетда, гьар са инсанди кхьизва уьмуьрдикай, аквазвайдакай, вичин анламишдикай, вичин тежрибадикай уьмуьрдин, акур икӀуьцӀрудикай. Ну, заз инал лугьуз кӀанзава хьи, зун гьахьтин са инсан я. За кхьин вирида ийизва. Анжах литературада, эдебиятда ихьтин ам авайди я, подход. Эгер на кхьизва хьи, вуна кхьена кӀанда хьи, вуна са вуч ятӀани цӀийивал гъана. Вуна ви гаф лагьана кхьизвайбурун арада вун хкатна, вун аквадайвал. ТахьайтӀа гьабур гьакӀан лагълагъар я. Им за и кардал кӀевелай инанмиш я, за гьакӀ гьала и, за гьар са критикадизни фикир гузвай инсан я. Ахпа, эхь, ибур гьакъикъатда авай ихьтин прототипар инсанарни авазва. Ахпа гьакӀ са икӀ ван атана хьизди, ам я, месела, за ваз лугьун хьи, чи икӀ ацукьна гила инал са ихтилат ийидайла, вот заз эгер зи фикирдиз атайтӀа ихьтин са интересный, ашкъи кутар са гаф, заз гьамиша зи патав гвазвайди я и ежедневник, ма гьамиша кхьизвай дафтар. Гьа ина за хабар кьазва и касдикай, заз интересный и фикир аватӀа. Валлагь, стха, вах, или чӀехиди, гъвечӀиди, куьне ихтияр гайитӀа, заз ина са вуч ятӀани ава. За кхьида ихтияр це. Ихтияр гайитӀа, гьадакай за вуч ятӀани ийида, гьам стенсди за квез кӀелдана. Сагърай, Юрмет стха, има сад лагьай ктаб я. И ктаб акъатдалди куь яратмишунар, гьелбетда хьи, интернетда, чкадин, Татарстандин изданийра акъатнава. Заз куьне гьадакай ихтилатна кӀанзава, куь дустар вужар я, куь кхьизвай ксарин круг гьим я, куь нихъ галаз чаз са жуьре чизвайвал, куьне гзаф ихьтин мярекатра иштиракзава. Гьа и хиляй ви дустар, ваз руьгь гузвайбур вужар я? Чухсагъул суал гайида, Низам стха. Заз стенсди лугьуз кӀанзава. Зун Набережные Челныдиз акъатайла, гьар са кхьизвай инсандиз кӀанзавай, жугъурзавайди я вичин сирдашар. Заз сакӀани жагъин тийиз хьана. Интернетда гьакӀ са случайно за таниш хьана, заз хуш хьи ам хьана мани, гафарни. За лагьана, за комментарий кхьена, заз хуш хьана лагьана за. Ахпа гьа касдин жаваб гана. Ахпа бес лагьана хьи за, зазни кхьинарзава инсан, заз мекь вахтунда алакъа хьана, за башламишна лагьана, ша куь, а флан адресдиз лагьана, Дворец культуры Набережных Челнов лагьана, чун литературный творческое объединение Лебедь ава лагьана, ахпа вични Ольга Кузьмичёва-Дробышевская. Им вун фейи сифте кьилер. Гьи ва сифте кьилер ва зун фена ана са вад-ругуд йис хьайидалай кьулухъди, ирид йис даже. Ахпа зун гьина эхиримжи и 17 лагьай йисуз зун гатӀунна кхьей амиз, захъ авай шей ме ини арада нетижада акъатнавай ктабни 15 йис къене. Ахпа за гьина за и ктабда гила квезни къалурзава, и кас язва Ольга Кузьмичёва-Дробышевская, поэт, прозаик, автор-исполнитель, член Союза российских писателей. И хъсан инсан я, хъсан руководительни я, вичин юлдашдини хъсан манияр лугьузвайди я. Гьабуру куьрелди еке зак икӀ гьевес кутуна. Вот, гьабуру гафунихъ кӀвалахиз чирна. Неинки са заз, гьа гьана иштиракзава вири шаирризни прозаикриз. Гьана чун бегьем кьадар авазва. Заз гьабуру куьрелди санал чна меслятар ийизва, квай рехнеяр, гъалатӀар лугьузва, куьрелди гафунал кӀвалахзава, литературно-творческий объединениедин везифа кьилин гьам я хьи, гьаник квай инсанриз, членриз куьрелди и рекьяй чирвилер артухарун. Яни гьама гьа литинститутар лугьузвачни, гила вири литинститутриз агакьдач хьи, им литературно-творческий объединение. Куьн гьикьван мукьвал-мукьвал кӀватӀ жез? Чун гьар сала са юкъуз кӀватӀ жезва, сятдин ругудаз. Гьар гьафтеда? Гьар гьафтеда са сеферда. Гьар гьафтеда са сеферда сала са юкъуз, вторникдиз. Сала са юкъуз. Гьарда вичин шиир кӀелзава санал. Нубат-нубатдалди, вичин регламент авайди я, вахт авайди я. Месела, за кхьенвай са рассказ ава ман, къала гьам чна гила гъизва, и къенин заседаниеда. Гьам зи фикирдални атанва, Марина Цветаевадин бахшна, тӀебиатдал, гьадан шиирар, жуван шиирар кӀелдай гьахьтин са квез гьикаяни ава ина. Ава, ава, гьам хъсан хьана, рикӀел хьана, эгер гьадакай ихтилатна. Куьрелди. Гьама гьада къалурзава куь яратмишунрин, инсанрин алакъаяр. Куьрелди лагьана хьайитӀа, ана ихьтин са интересный, пара ахьтин, зак гьевес кутур кар ава. Заз атана теклиф. Марина Цветаевадин чи Урусатдин, дуьньядин лагьайтӀани жеда зурба шаир, дишегьлидин, гьада 14 лагьай поэтический суварик иштиракда. Гьа югъни хьана хьиз лап марф къведа. За фикирнава, им я жеда гила са дараматда, са гьиналдани. Зун хъсан хьана зун физвай чӀавуз папа таж гана, таж хьанчир чиз кьеженва. Нигай хабар авуртӀани, за лугьузва, гила фикирзава за. Гьа къалурайвал зун фенва, ма заз аквазва са заз, я памятник аквазвач, я са дарамат аквазвач, я инсанар кӀватӀ хьайи чка аквазвач. Эхир за жузурдазни чизвач, зенг авуна, жузурди лагьана хьи, интернетда килигна. Бес лагьана, ам ада Елабуга шегьерда авайди я, музей Цветаевадин. Ама, Ягъалмиш хьанвай хьтин. Музей Серебряного века. Чна гьана иштирак авурди я, и чи чӀехидан мярекатра иштиракна, гьана чазни гаф гана, куьрелди чун хъсан къаршиламишайди ма. Эхир за лагьана за хъсан, лагьана за къала кван за зенг, и заз теклиф гайида зенг авуна, куьн гьинава лагьана за, зун флан чкадал лагьана за, арачни муьгъни ина аквазва Челиникад вацӀалай физва. Куьн лагьана, гьа, ана лагьана за, винел барудилай килиг агъана за квез гъил я зурзава. Агъана авайди явшанарни, векьерни, абур мад ахпа за, гьана са ихьтин гум акъатзава аквазва заз, тажарни аквазва, ахпа са таж ихьтин цветастый дишегьлидин. Гъилни аквазва икӀ. Зун гьам юкъуз агъаз эвичӀна честно, кьежена куьрелди плащдилай, ла костюмар кӀанда, гьам гьанал гьакӀ хьанвайди я, ахпа гьабур рикӀяй рикӀиз вафалу инсанар поэзиядиз, шииратдиз, гьа инсанар себеб яз заз, гьакьван заз гьа и тахсирна, гьана заз и шиир абурна чна уже кӀелна, квез гаф гана, за кӀелна, ахпа за анал кьуьл авуни, ама художественный ам я ихьтин вставка ма. Вот. Ахпа, ну, гьана куьне иштиракна, рассказдин кхьена, эхирдай куьне кьуьл авуна, кӀватӀ хьанвайбур гьам лап гурлудаказ кьабулна, куьне куь лезгивал гьанал кьабулна. Чан сагъ хьуй. Ахпа ваз гила мад вуч лугьун за, гьа гьанал кӀелай заз гьабуру по художественному чтению гъалибвални хьана, грамотани гана, гуьне им гьич ма заз рикӀяй рикӀиз икӀ мукьва хьайиди инсанвал, инсанвал. Инсанри гьавадиз, тӀебиатдиз, марфадиз килиг тавуна кӀватӀ хьун, гьабуру гьа рикӀяй рикӀиз икӀ атун, и кагьулвал тахьун, зун и карда ама, ахпа гуьгъуьна и шегьердин зурба бард, ахпа и композитор Людмила Алексеевна Ткачук гьада лагьай гафар заз икӀ тахсирна. Здесь собрались самые преданные и самые стойкие. Гьа гьам се, гьа и гафар язва гьа и рассказди амани, элни. Язва, аферин, аферин. Куьне кӀвалахзавайди чаз акунва, куьне гьадалай гъейри, лугьун, международный ихьтин форумрани, виртуальный форумра иштирак ийизва. Инал зи вилик куьне заз гъайи материалрай аквазвайвал, славянский халкьарин кириллицадал кхьизвайбурун кӀватӀал авазва, гьанани куьне иштирак ийизва. Гьа фондуникай, гьадакай ихтилат авун кӀанзава. Гьадакай ихтилат авуртӀа, куьрелди, чаз чи литературный творческий объединениедал, Набережные шегьердин, Лебедь, Дурнаяр лагьай чӀавуз, куьрелди гьана чаз мукьвал-мукьвал чи алакъа авазва вири дуьньядин литературный объединенийрихъ галаз. Жезва ихьтин фестивалра, акъажунра, гьанра чаз теклифни ийизва, чаз къвезва ихьтин абур. Ахпа и ана чи чӀехиди лагьана хьи, бес низ ашкъи аватӀа, башламишна, амма иштирак ая. Зани къала килигна за жуван къуватарни ахтармишин. Эвел гатӀун гьакӀ хьайиди. Литературный клуб Добро. Зарегистрироваться хьана, гьана, куьрелди гьабурухъ галаз мукьувай таниш хьана, яваш-яваш дустар хьана, ахпа заз яваш-явашди жуваз чапзавай шиирар гьаниз акъатиз хьана, гьабуруз куьрелди комментарияр гуз хьана, гьана авазва писатель Лёля Панарина, Краснодарда яшамиш жезва. Ахпа гьам и, значит, редакционный коллегиядик квай инсан я. Ма за гьада сифтени-сифте зак икӀ ашкъи, гьевес, лувар кутур кас я гьам, за адаз урусдал лагьана ангел-хранитель лагьана. Гьада заз и ктабда сифте гьа и шиирни кхьенва, заз бахшна. Авазва, авазва. Мадни за куьрелди лугьун хьи, куьрелди яргъияр тавун патал, инал гьа и куь вилик за эцигнава, инал гьа и справкада ганва, кӀанда за ам озвучить, куьрелди. Первое. Диплом финалиста, литературный конкурс Славянское братство. Вот. Ахпа кьвед лагьай сертификат за первое место сад лагьай чка кьуна са сеферда. Куь пуд лагьай сеферда хьана зун дипломант. Вот. Ахпа кьуд лагьай сеферда зун и Татарстан Республикада хьайи фестивалда, литературный фестивалда пуд лагьай чка хьана, сад лагьай чкаяр гузвачир. Кьвед лагьай, пуд лагьай. Ну, пуд лагьай чка кьисмет хьана, ма гила гьабур гьакӀ решатна. Ма за ваз гьикӀ лугьун. И ктабда, и чарда куьне ихтияр гайитӀа, и чарни за. Ина кхьенва хьи, им атанвайди я и международный литературный клуб Добро, гьана атана, и Болгарияда атанвай чар я. Ина кхьенва и президентди, исятда и президент, и Михаил Воронков, гьана клубдин чӀехиди. Гьадалай кхьенва, что литературный клубди Добро гьана, значит, чапнавай зи хкетар себеб яз, гьабуру зун номинироватьнава на соискание международной литературной премии, присуждаемой за большой вклад в развитие современной литературы, развитие международных связей, укрепление дружбы и сотрудничества славянских писателей. Ахпа ходатайствоватьнава ибуру перед правлением Международного союза писателей о выделении гранта. Гьа грант себеб яз куьрелди, и ктабни арадал атана, заз пулсуздаказ гьабура къимет гана. Ахпа за инал гила и кӀелай грамотаярни куь вилик ква, куькай гила къалурайтӀа жеда. Гьа инал чаз аквазва, диплом квез ганва Международный союз писателей имени святых Кирилла и Мефодия. Ну, къайда тирвал авунва. Сара, профессор Ивайло Петров я, и ам правление чӀехиди, гьам Болгарияда я, гьада кхьенвай еке фундаментальный труд и Василий Шукшиникай. Кхьенвай хъсан ам. Юрмет стха, хъсан я, чаз куь урусдал кхьинар акунва. Куь чи ватандихъ галаз алакъа авай чӀал чизва, куьне жуван диде чӀал дериндай чирзава, квез исятда чи чӀал авай гьалдикай хабар ава, четинвилер авай чизва. Квез исятда чи лезги литературада физвай гьуьжетар, рахунар, лезги газет куьне кӀелзава. Ихьтин чӀал хуьнин месэлаяр ава. Гьа и месэлани чаз вун яргъалай дуьз аквада лугьудайвал, квез и кӀвалахар гьикӀ аквазва? Сифтени-сифте редактор, пис-хъсан чирайди, гьелбетда, гьар са касдин хьиз диде-буба я. Ахпа, гьелбетда, стха, инал чӀалан жигьетдай, яратмишунин жигьетдай, и квез таъсирна чӀехи стхади, Физудина. Ахпа зун патарал хьана хтана, чӀални хъсандиз, дуьзгуьн чӀал тушиз, гьада за айибарна, чӀални цӀийи сила чир хъурди я гьа кас себеб яз. Ахпа мазди пата къерехда жуван ватандашрикай, ватан эгьлийрикай рахайтӀа, эхь, авазва пара ихьтин дамах жедай ихьтин инсанар авазва. Зи яр-дуст Шаик Амирасланович Ахмедов, подполковник в отставке. Ахпа гьам лезги, Кьусарпата. Шаик Амирасланович Ахмедов. Ахпа авазва гьада гада Аслан язва, мастер спорта международного класса по юкьвар кьуна. Ахпа муькуь руш Замира Ахмедова язва трёхкратная чемпионка мира. Гьакьван хьтин гьуьрмет-хатур авайди я Урусатда, Татарстандани, президентдин вичин ихьтин гуьруьшрин амарни къейд ийизвайди я гьахьтин агалкьунар, ихьтин алакьунар авай абур я. Чи ватан Дагъустанда авай ксарихъ галаз, нихъ галаз? Дагъустанда авай ксарихъ галаз фикирда кьурла авазва Ахцегь жув Саркаров Вагиф Абдуллаевич. Яшар 80 йисаралай алатнава, и касди вичин вири уьмуьр ганвайди я эдебиятдиз Татарстанда. Питерда, вичин Санкт-Петербургда, виликан Ленинград шегьерда кӀелунар авуна хьизди, институт культуры, гьахьтин кӀелун авуна. Хтана гьа вири Татарстанда хьайи сабантуяр, вири мярекатар, вири режиссёр абурун вилиятдин гъиле фенвайди я. Гьа касди кьетӀенвал гьам вуч я лагьана хьайитӀа, гьам урусрин театрдиз Елабуга шегьерда авай ганва тӀвар Вагиф Саркарован. Точно. Лезгидин. Лезгиди тӀвар ганва гьа театрдиз. Ахпа мад зун рахана хьайитӀа, маса Алкьвадралай ава абур, заз иниз хкведалди зенг авуна са лезги стхади, бес лагьана Алкьвадралайни аваз ина са хизан хтайла куьн таниш жеда. Жеда, вучиз жедач кьван. Ахпа за кьвед лагьай мартдиз, сятдин 7-даз, никъенихъай, хьана зи музыкально-творческий вечер. Заз талукь тир, зи ктаб сифте акъатунин талукь яз. Куь шегьерда? Автоград шегьерда, и Набережныйда, им тинэйжербуруз чир хьуй, тамашачийриз. Еке атӀа зурба КамАЗар акъудзавай карханаяр авай чка я им. Ахпа мазди 2 сят зура, 2 сятдин хьана азвай мярекат, 2 сят зурана хьана. Гьадалай гъиле гуьгъуьниз, амма давам хьана ана. И ресторан Мангал Хаус, чи лезги спонсор, меценатар, гьабур себеб яз. ГьакӀ вири патахъай икӀ фагьум-фикир гила авазва. Авазва мад чаз национально-культурная автономия лезгийрин, община лезгияр. Ахпа алахъзава паталай лагьана гила акӀ мизуч, чӀалан патахъай хьана хьайитӀа. Куьне хквез сифте гайи суалдал. ЧӀалан абур, гьелбетда, сифте им пешекарри гьялна кӀанзавай месэлаяр. Гьа кардин гъавурда авай лексика, гаф арадал атуни, гьадан ери-бине, ахпа мазди гьар жуьре рекьера чирвилер ава. Куьне гьа и чӀалан проблема, чӀал квахьунин хаталувал авайди гьисс ийизвани? Гьа патахъай лугьуз жеда за гьа. Ам муькуь гьим дуьз я, гьим туш ятӀа, заз гила жуван фикир ава. Фикир ам муькуь гила куьрелди лугьузва. Ираноязычный, тюркоязычный, арабоязычный, маса русскоязычный, маса гафар эвездай муькуьвилер чаз авазва. Жуван хайи лезги гафаралди, стха халкьаралди, гафари, абурал, нугъатралди. Заз агъуз чӀал мисал яз чизва, заз чизва хьи, гьана хъсандиз дегиш жеда. Мисал, партал, кьван чна гаф, партал им туьркзин гаф я. Абуру лугьуда хьи, чна бес пек партал лугьудачни бес? Пек партал. Пек лугьуз, амма сада кхьезвай комментарийда пине, амма заплата. Заплатадиз лезгидалди пине лугьуз адлан кхьезва. Ахпа муькуь чухсагъулар лагьана садални багъишламишна кӀанда. Гьахьтин абурни ма. Пек, пекер лугьузва. Ахпа агъулри гаф ава алухар алукӀун. Алухар, алухар, ликӀун. АлукӀун, алукӀун, ликӀун. Ибур вири са основа слова сад я. Маса за адаз яб гана Сейфудин Шагьпазоваз, ахпа муькуь муаллимдиз, Гьусейн Рамазановаз. Заз пара хуш хьана. Гьабуру лугьузвай гафарани авазва, ихтилатрани са зерре авазва. Ам Къуба пата, Къусар пата, чи стхайри гьабуруни лугьуз хьи, вучиз чна бинедай кьаз жедач икӀ, литератур чӀал я. За лугьуз хьи, кхьена, литератур чӀал бинеда кьун патал куьнени хана кӀанда са СтӀал Сулейман хьтинди, Етим Эмин хьтинди. Чна яратмишнавай классикри бинедаллаз рахазвай чӀал я кьунвайди литератур чӀал яз. Ахпа чӀал квахьунин себебдин патахъай хаталувиликай рахайла, им кьилдин месэла я. Ина гьукуматдин господдержка авачиз пара четин жеда, пара четин. Вучиз лагьайтӀа, хизанда рахун им маса башкъа я, им гьелбетда са кардал им эвез тежедай тӀа мектеб я. Амма гьукуматдин месэла, Инал педучилище яни, им институт яни, им маса са идара яни, ибур тахьайтӀа, чӀал хуьз пара четин жезва, вучиз лагьайтӀа специалистар гьазурна кӀанда. Гьазурай специалистарни, русско-дагестанское отделение, ДГУ-дин хьуй, ДПУ-дин хьуй, ибурни килигзава муаллимдиз гузвай авач гьакъи хъсан. Ибур физва ахпа бизнесдиз, физва масанриз, гьакӀ хьайила ибур гьукуматдин проблема я. Дуьз лугьузва куьне, им гьелбетда, гьукумат авачиз халкьдин гьализ жедай месэла я, ятӀани, чна чи яратмишзавай ксари, за квез лугьузвайди я, чи районда, и СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда, Махачкъалада, гьар йисуз ихьтин мярекатар жезва, чӀал хуьнин, чӀал вилик тухунин, гьа рекьер жагъуриз, икӀ, рикӀел хкайтӀа, алатай вацра дуьньядин чӀаларин йикъаз талукьарна чи районда и дараматда хьана, 20 лагьай мартдиз Махачкъалада педуниверситетда жезва чӀал хуьниз талукьарна алимрин еке ихьтин форум. И Дагъустанда авай юлдашарни кӀвалахзава, кардик квазва. Чун шад я куь и кӀвалахрални машгъул тирди. Гила, Юрмет стха, заз чиз, куь кхьинриз, куь чӀалариз са куьне кӀелна кӀанзава. Чидайвал, чун гъавурда акьурвал, куьн хъсан суьгьбетчини я, квез хъсан декламация ийизни чида. Гьавиляй чи суьгьбетдин эхирда чаз куьне куь са рассказ кӀелна кӀанзава. И чӀук има за, «Весной мы вернёмся в родные горы», и рассказда. Дагълариз, гатфариз хкведа чун хайи дагълариз. Урусдал кӀелзава, куьне гъил къачу, са чӀав хьайила, гьам чна таржуман хъийида лезги чӀалазни. Сынок. А ну-ка, иди сюда, позвал Фархад-буба молодого чабана. Ты когда последний раз танцевал лезгинку? Только позавчера, ответил молодой удин, держась на почтительном расстоянии. Саша Удин был крепкий, трудолюбивый парень лет 30. Он не захотел принять участие в братоубийственной войне азербайджанцев и армян в Нагорном Карабахе, поэтому бежал в горы и стал чабаном. И, конечно же, тосковал по дому. Так дело не пойдёт. Не давай грусти брать верх над собой. Надо танцевать сегодня, завтра и послезавтра. И так до скончания века, проговорил старый чабан. Он прошёл всю войну, участвовал в освобождении Вильнюса, Риги, Праги, дошёл до Берлина и без единой царапины вернулся в родные горы. На груди старшего сержанта теснились боевые ордена и медали. Старый воин хорошо понимал, что не все оправились от последних безрадостных сообщений. Поэтому нельзя было опускать руки. «Играй!» — крикнул он старшему чабану. «Чего медлишь? Играй!» Заиграла гармошка. Вслед начал выбивать ритмичную барабанную дробь дядя Серкер. Рм, тапатам, рап, тапатам, рм, тапатам, рап, тапатам. Звуки зажигательной искромётной лезгинки заполнили окрестности. Фархад-буба встал, выпрямился и бодро прошёлся по кругу, сделал красивый выпад вперёд, раскинув руки вверх, как гордый орёл, с пронзительным криком «Аса!» В круг вошёл дедушка Махмуд. Казалось, что танцует мужчина лет этак 45, а ведь танцор разменял шестой десяток. Настал черёд младших. На молодость есть молодость. Они были так стремительны и задорны, так лихи, что хлопающие зрители не жалели ладоней и до хрипоты кричали: «Аса!» Чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Чухсагъул, Юрмет стха, чухсагъул. Чаз куь гзаф терифар акуна, чи са передачада гьелбетда вири шейэр чаз ам ийидач, чна квехъ галаз алакъа хуьда къенлай кьулухъни, къенлай кьулухъ чун дустар я, чун къванахваяр я, чи бубайрилайни гьар рехъ чна давамар хъийида. Чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава заз, къе чи передачада иштирак авурди Татарстандин Набережные Челныда вичин уьмуьр акъудзавай, гьа са вахтунда литературада вичин сифте камар вегьезвай, сифте ктаб акъуднавай, вичихъ гележег авай, чун адахъ инанмиш я, Юрик Рамазанович Нагъиев я. Квез чухсагъул, квез чна гьамиша буюр лугьузва. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Тамашачийрихъ элкъвез кьве гаф зазни гила куьне ихтияр гайитӀа. Играми чан жуванбур, зун пара шад я ихьтин мярекатда иштирак авун. Куьрелди лугьудай гафар рикӀе гзаф ава. Къуй чанар сагъ хьурай, кӀвалера бул берекатар хьурай. ЧӀал хуьх, чан лезгияр, гьамиша за вирина лугьузвай гафар гьабур я. ЧӀал амач, халкьни амач лагьай чӀал я. ГьакӀ хьайила сагърай куьн. Сагърай куьнни, квехъ еке дережаяр хьуй. Сагърай, чан сагъ хьурай, Аллагь рази хьуй.